Konačno budan znači vjerovati i kad ne vidiš odgovor. Koliko puta si molio i pomislio ništa se ne dešava. Tražiš, nadaš se, čekaš i svaki dan ti izgleda isto i polako počneš se pitati da li te iko čuje. Ali šta ako tišina nije znak da nema odgovora, nego da se nešto već dešava? Da ti Allah priprema ono što je bolje po tebe. Mi očekujemo odgovor odmah, na način koji mi želimo. Ali šta ako odgovor dolazi drugačije ili u vrijeme koje ti još ne razumiješ? Postoje stvari koje bi te, da si ih dobio ranije, možda povrijedile. Postoje vrata koja su ostala zatvorena jer iza njih nije bilo ono što si mislio. Iza njih nije bilo ničeg dobrog po tebe. I postoje odgovori koji dolaze tek kad si spreman da ih nosiš. Zapamti, nije svaka tišina odbijanje, nekad je priprema. Nisi sam, nikada nisi ni bio.